Үтүө күнүнэн мин аатым Васильевна, мин иккис нүөмэрдээх Сардаана уһуйаан иитиллээччитэбин. Мин бүгүн эһиэхэ сахалыы остуол оонньууларын кэпсиэм. Саха дьоно саха дьоно былыр бырыҥҥыттан иллэҥ бириэмэлэрин сахалыы остуол оонньууларын хайыкка диэри оонньууллар эбит. Сахалыы остуол оонньуулара Айылҕа биэрбит матырыйаалтарыттан анараллар эбит: туостан, мастан, хатырыктан, талахтан. Талахтан суоттуу үөрэнэллэр этэ. Туостан ынах онорон үрэн куоталаһааччылар. Ким ыраах барбыт ол кыайар. Хатырыктан балаҕан уонна хатан оҥорооччулар. Сахалыы остолонньууларыгар киирсэллэр хабыллык, тырыҥ, ытык сан, хаамыска. Мин бүгүн эһиэхэ түөрт араас оонньуулар туһунан кэпсиэм. Түргэни, түргэнник хомуй. Ити оонньууга хаб тырыҥка маһынан оонньонор, икки киһи оонньуур. Уонна итиннэ биир маһынан Бартын хомуйу, хомуйуохтааххын, ким ким элбэҕи хомуйбут ол кыайар. Күөрчэх итиннэ элбэх буолан оонньууллар. Ытыстарыгар күөрчэх ытыйаллар уонна кимиэнэ уһуннук эргийбит ол кыайар. Үрдүк башня итиннэ хараҕы баайаллар. Уонна көрбөккө эрэ башня тутуохтааххын. Ким кимиэнэ уһуллубут ол хотторор. Түргэн илии итиннэ биир илиинэн хабылык ыһыллыбыт хабылык маһы хомуйуохтааххын. Итиннэ бириэмэни көрөҕүн. Сахалыы остуол оонньуулара оҕо сайдарыгар болҕомтолоох буоларыгар, өйдөөх буоларыгар үөрэтэр. Илиитэ имигэс буоларыгар сииһэ бөҕө. Билигин сотовай планшет ютуб үйэтигэр сахалыы остуол оонньуулара Оҕор улахан суолталаах, дьиэ кэргэҥҥитинэн бары мукумуттан оонньооҥ, болҕомто диэн махтал.